Salut à tous les collectionneurs. Aujourd'hui on va faire un duel d'ouverture sur des anciens petits items. Tada! Donc ça sera un petit coffret tripack de Ronflex vs le petit tripack coffret de Morpeko. Allez, let's go pour ouvrir ça. Donc je pense pas faire de coupure, on va voir si j'arrive bien à y défaire. Donc on va commencer par le petit coffret tripack Ronflex. Alors, ouais, on va y défaire par en dessous. Hein. C'est le mieux que ça se défait. Voilà. Nickel. Hop. Donc c'est comme les gros coffrets, ils ont deux petits plastiques. Hop, voilà. Donc on a la petite holo promo de Ronflex. Il a l'air d'être en mode digestion. Allez, voilà qu'elle est là. On aura bien sûr le petit pins de Ronflex. Très sympa. Ouais, on peut le mettre devant ici. Et ce qui nous intéresse le plus, bon, hop. Je vous montre pas le code. Hop. Ce qui nous intéresse, c'est... Hop. On va y arriver. Vous inquiétez pas. Ouh! Oula! Je pensais qu'on aurait 3 Clash et d'Herbel, mais en fin de compte... on a du Soleil et Lune! Oh, avec l'un de mes starters favoris, Archiduc. Et il est encore plus stylé en issue. Bon, voilà, il l'est pas, mais bon, voilà. Petite référence. Et donc, on a Salarsen et Gorithmic. Donc, on va se garder le Soleil et Lune pour la fin. Et on va commencer par les deux là. Allez, on va commencer par Gorithmic. Allez. On verra si les deux... puisque c'est un duel d'ouverture. Oh, c'est chiant quand c'est les Clash d'Herbel. On va voir si l'un des deux petits coffrets tripack est plus chanceux de l'un par rapport à l'autre. Allez, let's go. Donc, énergie eau. Bandana brûlant en carte dresseur. Liv aussi en dresseur. Ça y est, on va commencer au poké maintenant avec un Luxio, Brocellum, Fantirme, Canartichaud de galère. Oh, c'est bon, j'ai pas pris deux cartes en même temps. Monorpal, non, ce n'est pas encore ici. On aura un Triton. On aura... si, c'est ça, donc c'est une rare reverse de Daremacho de galère. Et est-ce qu'on va avoir quelque chose... on aura encore un ordre du boss en holo. Il y a aussi un ordre du boss aussi dans la série Star Étincelante, mais c'est pas la même illustration. Donc celui-là, je ne pense pas l'avoir. Donc c'est quand même une holo. Ça fait plus ou moins, on va dire, un hit. Allez, let's go pour le deuxième booster. Au moins, on n'est pas tombé sur une simple rare. Donc je vais vous cacher le code pour pas que vous le preniez. Voilà. Et c'est parti. Pour le deuxième booster. Avec une énergie plante. Bah tiens, un Morpeko. Ça sera pour le petit coffret tripack suivant, tiens. Un manque de peau. Il est pas dans le bon tripack. Allez, grand saut en carte dresseur. Ah, ça c'est pratique pour... si on a chaud, le grand saut, on peut se mouiller avec. MDR. Énergie frappeur. Ok, bon bah ça me choque un petit peu. Bon allez, bref, Funessir, Coraillon de galère, Opermine. Wow, il est stylé cet insécateur en vrai, pour une simple commune. Vostourno, on aura un tout à fait de galère, un reverse. Oh chouette, un petit hit. Alors là, Clash d'Herbel, peut-être un type feu. Oh oui, yes. Oh, celui-là, je l'adore. Un beau petit Pyrobut V. Une belle Ultra. Bon, c'est qu'une V, j'aurais pu avoir une V Max ou plus, mais bon. Une V, pour moi, c'est déjà bien. Hop. En plus, je kiffe. C'est encore un autre starter
que je kiffe. Allez, du soleil et lune maintenant. Je pensais qu'on aurait 3 Clash d'Herbel, mais en fin de compte... Bon, ça va, dans soleil et lune, ils ont pas mis le code à l'envers comme sur Clash d'Herbel. Normalement, c'est ça, c'est... Ouais, c'est ça, c'est 1, 2, 3, 4 aussi sur soleil et lune. Ouais, parce qu'il y a des anciennes séries, bien anciennes, où le trick, c'est que 1, 2, 3. Donc c'est pour ça, moi, les anciennes séries, je me méfie. Voilà. Énergie Psy, Multi-Exp. On va y arriver à le dire jusqu'au bout. Spinda, Lily, très mignonne. Wow, le Caninos. Nodulite, Cosmog, Flamiaou, Psychoquack, Krabagar en reverse. Pas mal, pas mal. Et... Bon, bah... Une holo de Predasteri. Bon, bah... ce petit tripack est plutôt pas trop mal parce qu'on n'aura pas eu de simple rare. Donc pour moi, ça reste correct pour ce premier petit coffret tripack. Même si on aurait pu tomber sur des simples rares. Ce qui n'est pas le cas. Allez! Cette fois, j'espère qu'on aura un peu plus du lourd dans ce deuxième petit coffret de Morpeko. Qu'on va ouvrir de la même façon. Du coup... Putain. Allez hop. Décellage. Let's go. C'est vrai que j'aurais pu vous éviter un tel massacre, mais bon. Il y en a, ils font bien pire que ça en termes de massacre et des coffrets, ils y arrachent par-dessus. Enfin, c'est une calamité, ils respectent même pas le coffret. Voilà, bref, donc voilà une petite holo, l'autre holo promo de Morpeko, du deuxième petit tripack. Où est-ce que je vais y mettre? J'ai plus de place. Le petit pins Morpeko, donc il n'est pas shiny, hein, ouais. Ça aurait été bien des pins shiny, comme les statuettes là, mais bon, c'est pas les mêmes séries, mais bon. C'est bon, le focus il se fait bien, voilà, on l'a bien vu, voilà. On va le mettre en décoration aussi. Alors, les 3 boosters, ah bah c'est pareil. C'est pareil que l'autre, on aura 2 Clash d'Herbel et un Soleil et Lune de Roitiflamme. Non, c'est pas Roitiflamme, je crois. C'est l'autre là. Bon, dites-moi en commentaire comment c'est son nom, je me souviens plus. Et donc on retrouve encore un Salarsen et un Gorithmic. Cette fois-ci, on va toujours laisser le Soleil et Lune en dernier. On va commencer par le Salarsen. Cette fois-ci. Cette fois, je suis sûr maintenant. C'est 1, 2, 3, 4 pour les 3 boosters là. Énergie feu. Manque de peau et il n'y a pas de Dracofeu dans ces séries. Non, il y a d'autres types feu comme Mélancolux par contre. Charmina. Chelours. Tiens, il y a des fans de Chelours aussi. Nenupio. Caninos. Charby. Meditica. Larvibule. Il va être en community day pour les fans qui jouent à Pokémon Go. Canard Tichot de Galère. Ah bah, en reverse. Est-ce qu'on va avoir une ultra derrière? Non, on aura cette fois-ci une simple rare de Rongrigou. Voilà, on est tombé sur une rare simple. Pas de chance cette fois-ci dans ce booster. C'est tout ou rien dans les boosters, hein. Vous l'auriez compris. Allez, c'est parti pour le deuxième booster de Gorithmic. C'est complètement aléatoire. Hop, j'espère que vous n'avez pas bien vu le code. Et on y retourne. Énergie acier. Encore Chelours. Il sera disponible en échange du coup. Très passable. Cours d'entraînement, carte dresseur. Darmaron de Galère. Sapero.
Goopix, très mignon. Je sais qu'il y a des youtubeurs ou youtubeuses qui aiment bien ce Pokémon. Brossellum, ah bah, bah on l'aura tout eu, lui. En commune, en reverse commune, c'est bon quoi. Allez, Pochijon en reverse, est-ce qu'on va avoir une ultra? Ah non. Bon bah je crois qu'on l'avait pas, cette simple rare, mais bon, vu qu'on l'a pas, ça fait quand même plaisir de l'avoir dans ma collection. En simple rare, bien sûr. Bon, on va tout parier sur le soleil et lune. Espérons une ultra. Ce qui sauverait presque... ce qui nous ferait presque à égalité avec le premier petit coffret tripack. Énergie électrique. Spinda. Alteo. Oula, compliqué. Quartermac. Celui-là aussi, il est compliqué à dire. Psychoquack. Piafabec. Mini Draco. Bah, il est trop mignon celui-là. Pour les fans de dragon, si vous passez par là. Bambidou. Loupio. Papillusion en reverse. Allez, une petite ultra. Oh non. On aura un Ariyama en simple rare. Et bah, ce deuxième petit coffret tripack nous a pas porté chance, on va dire. Le Morpeko, le petit coffret Morpeko. En vrai, là où j'aurais été plus chanceux, c'est sur le coffret, le petit coffret tripack de Ronflex. Donc je vais vous remontrer ça. Ouais, je vais juste vous remontrer la holo promo de Ronflex qui était en promo, je me répète. On aura eu un Predastéry en holo et bien sûr pour le coffret tripack Ronflex on aura eu un beau Pyrobut V que j'adore. Voilà. Et bah ce sera tout pour moi pour ce duel d'ouverture. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires, lâchez vos likes, continuez de vous abonner car à partir de 100 abonnés je vous ouvrirai un bel item que j'ai encellé, donc c'est pour ça, continuez de vous abonner et on verra ça, tout ça. Donc je vous souhaite une bonne journée, je vais encore me répéter, partagez, commentez, likez et je vous dis à bientôt pour d'autres ouvertures ou des brocantes, je ne sais pas trop encore. Allez, bonne journée et à bientôt.